Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya báiyain, keén asó? Macállah, aziya añáráttu Id, mogor zar zar górot tete. Aziya añáráttu Id, aziya ruza furai giyói, aziya Idor mousum. Bekkúne zar zar górot tete foribálla bóliyore sorkaror, hókumotor amor saiyó. Arekkán zagat zaiyóre, zamela goríyore, hókumotor kanunoré, ziyán ekkán ijjot asé Rohingyar, yíano félai diba, kanunoré longon goríba. Kanun zettót longon goríba, nizor ijjot ó zaibogói, beijjoti ói zaibagói. Ze zar ijjot zagói, híte beijjoti ói zagói. Kéyal gorá foribó de, duniyair mazé zetókkon foijjonto añára así, etókkon foijjonto ze ze decót asó, hé decór kanun mozin solon. Añára ekkán bicí dhoóñr din aziya, din yíanot mazé añára beijjoti óibolla kucíc nogorí. Ziyán hoiyé, híyan mozin solon nan bicí behétor bicí. Ziyót así, añára duniyair mazé bana Rohingya koume, ziyót zaiyót añára hókum mani de hétolla añáráre bekkúne ador goré de, alhamdulillah. Yían añárar ebbar maruf. Toi bekkúnore, onoráre Id mubarok. Zedún Rohingya bái beradar ókkol asó, hás gorí Mukor TV re fosón goró, ar share goró, like goró, oinno zará asó, tará bekkúnore Id mubarok. Ar zará Dhaka bazare fúnedde asé, ar fúni bade, ze durot asó, hás gorí Rohingya báiyain ókkol asó, ar zedún añár zubanoré buzó, bekkúnore Id mubarok. Kiyá, añáráttu aziya yían bicí dhoóñr din. Duniyair mazé dhoóñr dinor bútore, dhoóñr kúcir bútore aziya yó ekkán din. Ubáttu bicí kúci, zibáttu beggún asé. Ibáttu bicí kúci, zibáttu beggún asé. Beggún motolob, yá maa asé, zibár daketti ar baf asé. Añáráttu porodecór mazé bafó nái, ar maayó nái. Telifón goríyore, baázi gom asós né, en hoi fari de. Keén? Baázi gom asós né, en hoi fari de. Ar kiccú nái. Sombotti, kemot. Bicí báiyaindótti Allaye toufik douk, maa babolla dua goríbolla. Bicí báiyaindótti de asé, héndilla duniyaittú furai giyói de asé. Ar lekin, zará giyói, hítararé Allaye rahmot gorouk, hítararé hás gorí bekkúnottú ahasan gorí douk. Toi añára de asé, bicí besahárar bútore, zattú maa baf nái, tái aró besahára. Toi e bosór aró ekkán endilla thaim aigiyói, táiyoré nái fan. E bosór aró ekkán endilla thaim aigiyói, táiyoré nái fan. Toi etolla bóliyore añára bekkúne kucíc goríyum, sorkari amol, sorkari ham ziyán asé, hotá ziyán asé, yíanoré amol goríyum. Ar ze ziyót asó, híyan mazé górot foriyum. Foros nuwas ziyán añárálla bicí foros, Allaye bicí foros goijjé. Idor nuwas bolke foros no, wajib. Toi foros nuwas ziyán asé, yían añára bosóttiya górot fori faijjí de óile, uf, tóile añára bosóttiya górot fori faijjí de óile, ebbe ze honó uggúa manúic lengéra dó cúkkurbaré juáñtti, juáñ foittó mosídot zagói, leng zibá théng nái. Hé zagar uore aijja añáttu, gúñça mac borabor, 2-3 mac fán górot fora foredde óile Allar hókum zendilla amoror bar kúle nái. Toi zibá sorkare añáráre amor gorér, añáráre safety lla, añárár nizor security lla amor gorédde. Toi añáráttu beggúnottú ki gorá foribó? Ze ziyót así, yíanor uore amol goríyore de asé, kanunoré longon no gorá foribó, kanunoré nuksan no gorá foribó. Ar Id mubarok ze báiyaindine dór, toi beggúnore mubarek. Dibolla de kiccú nái. Bekkúnore mubarek. Ekkíni gorí, bekkúnore ekkena gorí kúci di fari de héddur. Zeddúr. Mukór kúci. Allar mazé añárár koumoré bekkúnore rahmot gorouk. Amin. Hás gorí duniyait zedún mumin báiyain ókkol asé, beggúnore rahmot gorouk. Yíanor mazé Allaye bicí dua kobul goré de. Yían kéyal goró, e thaim ziyán soler ehón, Idor nuwas foijjonto eçé bútore bicí dua kobul goré de. Allar mazé añár bonda ókkol añár hotár bútore asé. Allaye kúci mehsús goré. Allar mazé bondar uzu saiyóre ze zettór mage héttor de, de hétolla bóliyore cis yíanoré de asé bicí mehsús gorón. Allaye bekkúnore dibolla toufik douk, bekkúnore magibolla toufik douk. Bicí Allattú mago, ya Allah, tui hás goríyore añárar Rohingya thaim eçé zibá asé, ibáre tui hefazot gor. Ya Allah, tui añárar de asé, koumor murubbi ókkolore rahmot gor. Ya Allah, bekkúnore ektorfa óiyore de asé añár koumor ham goríbolla toufik de. Ya Allah, añára duniyair mazé zedún niki foriyad dece dece thókor háir, lati háir, tui añáráre latittú azad gorí de. Ya Allah, tui añáráre ekkán dec de. Ya Allah, tui añáráre bekkúne ektorfa óiyore goríbolla bóliyore toufik de. Ya Allah, añáráre sóiyi ebadot goríbolla toufik de. Ya Allah, añáráre de asé ziyán niki añárar, añára ze foijjonto zaibolla moksód asé, añárattu moksód foijjonto añáráre zaibolla buli óre toufik de. Ó Allah, añárar murubbi ókkolore de asé ki nam hoó, añárar murubbi ókkolore duniyar muúntu ziín nisu ói sola forer, iínore uor mikká holla tulibolla toufik de. Ya Allah, añárar hamore zetará niki nakodori gorer, taráre kodor goríbolla toufik de. Ya Allah, kafer ókkolor córore zúkai de, ziyánor mazé añára de asé, añárar hókkan añára fai zaigói. Ya Rahman Rahim, añárar murubbi ókkolore nizor zánda loiyóre age zaibolla buli óre toufik de. Ya Allah, bekkún báiyainde amin, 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 summa amin. Bekkún báiyainde Allattú beci beci mago. Yián endilla thaim, nomaz foijjonto, fozoror nomaz óite nomaz foijjonto, yián beci kimoti thaim. Yiánor mazé beci dua kobul ó, beci dua kobul ó hoile hoito rade héddur nai. Añárar muke zubane zeddur buzai no fari, héddur thani ani no fari. Toi behétor beci, ze ziyót asó, bekkúnore Eid Mubarak báiyain, kucíc goró, sorkaror hotáre 4-5 din fán no zaito hoiyé de, no neilto hoiyé de, 5 din fán, yiánore mano. Ar ze ze decót asó, hé decór sorkaror loi dua goró beci issá. Ó Allah, añára Saudi Arobor mazé así. Ó Allah, malekore tui rahmot gor. Ya Allah, malekore añáralla aró ham goríbolla toufik de. Ya Allah, añárar koumore cúndor gorí solibólla toufik de. Ya Allah, añárar koumottú aib asé de, gaib gorí de. Ya Allah, malekor zedún Badcá Salman asé, Badcá Salmanor Muhammad asé, fua Muhammad asé, tará beggúnore Allah lamba gorí umor de, añáralla de asé ham gorí fare fán, añáralla báfi fare fán, fura mumin zedún asé beggúnolla báfi fare fán, tarár bútore rahmot golai de. Ya Allah, tarár sehétor mazé aram gorí de. Ya Allah, taráre aró beci beci gura duniyar muminolla ham gorí faribólla buli óre beci beci himmot gorí de. Taráre beci gorí óre tarár niyotore doóñr gorí de, tarár dinore mozbut gorí de Allah, taráre duniya bitti mahár dure rakí Allah, akératir mazé taráre juçai gorí de, ya Allah. Tarár zetará niki Malek Fahad sáb duniyaittú furai giyé, Allaye rahmot gorouk, Malek Abdullah sáb duniyaittú furai giyé, Allaye rahmot gorouk. Añáralla Rohingyalla buli óre beca beci ham goijjé, beca beci ham goijjé, beca beci ham goijjé. Decót asé de hínolla yó, ar eçé asé de hínolla yó. Duniyait ehón asé de hínolla yó, ham goríbolla buli asé de hínore hoi giyé. Taráre Allaye rahmot gorouk, hás gorí óre. Ya Allah, edún rahmot gor, añára guni óre hoi no fari de hedún. Ya Allah, hás gorí añár koumore yián dil beci doóñr gorí de, ziyánor mazé ekattha ói añára ham gorí fari. Ya Allah, Rohingya thaimor mazé honó gorbot thaile beggúnore asan gorí de. Ya Allah, beggúnore sóiyi din mozin soli óre añár koumor hamore age loi zaibólla toufik de. Ya Allah, tui zedún behétor añára magi no zani de asé, ín beggúnore fura gorí de. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya Rahman Rahim. Allaye añárar duare kobul gorí rouk. Añára beci beci Allattú aró beci magiyum, ze ziyót asó. Toi ehón añárar nomazor thaim 6 baze 15 minitor mazé nomaz. Tóile incáallah onora yó ze ziyót asó nomaz fori felo. 6 baze 15 minit óile ehón 6 bazer gái. Ar thaim beci hañsai giyói. Toi ze ze durot asó, yar mazé beci aram táko. Murubbi ókkolor hañsé hás gorí añárar beci dua asé. Añára incáallah beci dua gorim. Onorare yó ze báiyaindore honó naraz goijjí de táibo, honókkan nuksan goijjí de héndilla táibo, honó hotát mazé duk faiyé de héndilla táibo, hás gorí añí beggúnore maf gorí di félai. Zedún báiyain asó, honókkan nuksan muksan goijjí, honókkan gail diyí, hás gorí Abu Yasir bái, tuáñre maf. Tuñí añáre ziín hoiyó, añí tuáñre maf gorí diyí. Háibullah bái, Allaye tuáñrare rahmot gorouk. Tuáñra yó koumolla buli ham goró, aró bec gorí aró ham goró. Zedún báiyaindore añára uzan suzan hoiyí, tuáñrare maf gorí diyí. Ar tuáñra yó añárare maf gorí diyó, hás gorí re. Kiyólla, añára beggín ek koum, añára ekkán decólla, ek targetolla báfidde. Zedún báiyain asó, Allaye tuáñrare yó kobul gorouk decór ham goríbolla. Allaye tuáñrare kobul gorouk sóiyi din mozin soliyóre sóiyi ham goríbolla. Ar añár hotáttu bout maincóre bout dhoilla gail diyí. Tuáñra añáre gail do de no de, mui yó de bout gail diyón de asé, bout hotábattára hoiyón de asé. Naraz óiyo de óile bekkúnore añí maf gorí diyí, onora maf gorí diyó. Añí onorattú maf sai. Kiyólla, aijja ekkán endilla bosóror din, zibáye maf gorí no de, híbare zodi Allaye maf gorí no de. Ekkán ciz asé de ki, zibáye maf gorí no de, híbare zodi Allaye maf gorí no de, tóile fura giyé goi né. Hétolla tuñí maf gorí diyó de óile Allar ham tuñí átot loiyó de. Maf gorí do iye Allar ham goijjé de. Tuñí maf gorí do, toi tuñí maf gorí dile Allaye tuáñre maf gorí dibo. Yián beci behétor thaim, thaim yiánor mazé beggúne kucíc goró, ze ziyót asó yót. Toi aijjó foijjonto añárattu de asé uzan ki soler hísafe, Allar mazé añárattu ar suzan óibolla thaim nai ki, añára ekattha óiyi de hétolla thaim no de, zetót uzan zaibolla thaim diyé de. Alhamdulillah, Allaye beggúnore toufik douk, dua goró hás goríyore. Ar añí onorattú maf saiyí, onora yó añáre maf gorí diba de, incáallah. Ehón endilla ekkán wokto aigiyói, Maa baforé ekká telifón goró beggíne. Bura maa baf zattú asé, ziyót asé. Bura maa baforé telifón goró. Bái beradar hoçé asé, telifón gorí óre tuó. Aitó no hoiyó. Bái beradar ziyót asé, tuó. Aitó no hoiyó. Aitó hoilé mamela háraf. Aiccó, aitó hoiyó, furai giyói. Toi behissá dase taalukat goríbar din ibá, lekin e bosór ibár mazé dure táito hoódde. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.